sa BHTV. Salamat sa padagos na pag-antabay sa Samuyang YouTube, Facebook page at sa Samuyang BHTV website. Ninhuli ta 30k followers na kita, kaipuhan ta na nindagdag puwersa. Puon ngunyan, sa tuyang makakaiban sa tuyang programa, ang bagong kaagri na sa kapugian na imapahuri. Welcome, Kevin! Thank you, Cindy! Mga ka-BHTV, excited na kami magatod sa indon ng mga karaman, asin importansya, pag-abot sa pag-agrikultura. Ilian sa indong BHTV News and Public Affairs Program, BHTV, Agri, at iba pa! Kami ang sa indong host, Cindy Corioso, Kevin Alba. Mag-iribahan kita sa 30 minutong iristoryahan, manungod sa pinakahuling bareta sa agrikultura. Pasyaranta ang man iba-ibang agri-sites sa Bicol, pagtarain na probinsya, mga ecotourism sites. Bisitahon taman ang mga agri-events na syertong matao sa satuya ni mga ideya pag-abot sa paghahanap buhay. BHTV, magpreparar na kamo, ninhulita madumana naman kita sa mga lugar ng agrikultura na matao sa Indonin, Hacendero, as in Hacendera Fields. Ready na ako sa inotang papasyaran. Kung kamo nagahanap na lugar na tuninong, as in pwede kamong mag-unwind, perfect sa Indo ang Aguas Farm sa Santo Domingo, Albay. Aramon ta kung taano digdi perfect mag-inom ng kape. Pa-share kita! Harani sa kasentruhan. Alagad, nakaabot ka na palan sa paanan kan Mount Mayon. Site na site mo ang Albay Gulf, asin ang bilog na parte kan probinsya. Urog sa gabos, ang gayon ni Mayon na iyaw sa nasa likod mo. Wild animals ang mahihiling mo digdi. Malamini zoo ang peg. Actually, dati sindang mga nasa aquarium ko lang yan. So, mga arowana ko, so red pa ako, so mga tinfoil, so mga Oscar dyan, pati nga ni ano yan. So, red-tailed catfish, so monster na fish. Yan ang mga diamond mahiling sa basta-basta sa ibang mga pond. Yes. Kaya, ini talaga, so bako lang ini talagang for the, ano kang, ano, kumbaga, so passion ko talaga ini na mag-ataman kayo ng mga sirang ini. Snakes, ostrich, freshwater and saltwater crocodiles, hamster, rabbit, and mga manok na gikan sa China, Taiwan, sa Good Malaysia, peacock, turtle, tarantula, dragon, peasant, iguana, tortoise lamb, asin ang mga freshwater fish na nakakamangha sa pagiging dulukon sa tawo. Ining part na ini, iyo, so mga ano ini, they can fish, ining tilapia, yes. They can fish, then they can cook para ma-enjoy ni dati. So thrill kang pagdakop sa indana yan. Ang ano yan, 200 pesos ang kilo kang tilapia. Tapos ma-add on na lang kung anong gusto nilang inihaw or pinaputok na tilapia or may gata. Depende sa i-add on ng mga ingredients. So, yan man lang. Kaya tapos may available naman dyan ng mga drinks dyan from coffee, frappe, and mga may beers, may hard drinks, may whiskey, may brandy. Yan. Yung nagahapon, ang tawo padit-dit nang nagdadagsa sa farm. Dawa na nga ni may pandemya, dagos man giraray ang bonding sa Aguas Farm kan mga magbabarkada, magjowa asin magkaparamilya. Bago usa ng puro peripeture ang pwede mong maginibo sa pag-feed kan dakulaan na ostrich na ini na labin ng 10 taon ang edad. Naging dakulang angat para sa manihamiento ang pandemya hulitaan mga fees gikan sa mga turista, iyo ang kinukuanin mga pambahog sa mga hayop. Ayun, magabat-gabat yan. Actually, kanyang nagabos. I think everybody suffered during the pandemic. Especially, arog sa Muya na tourist area. Kang before the lockdown, nag-average na kaming mga 200 guests a day. Mm-hmm.
Kaya tapos biglang pundo, wala kaning guest. So talagang so challenge duman gabus na pagsustento kaning pag ano pag maintain kang farm. Sa sadiri ko talaga ng bulusan na tading income. So deep na savings kang farm duman ako nag-ano kaini nag-tustos kaini. Pero ang good thing man, gani nga lukan man sa mga animals, sa mga tourists, nag-gwasinda, nag-gayalin ko, nag-sirigla sa mga feathers ninda, nag-ano sila, nag-taraba-taba sa mga hayop. Kaya magayon ang ano, magayon sa effect man. Pero sa income side, makulog. Talagang affected talaga kami kang pandemic. Sa ibong kaiyan, dai man giraray nagpupundo ang farm sa pagtataon nin marhay na serbisyo. Ah, yes po. Although with the help of everyone naman, pero from time to time din nag-check ako, especially ng mga animals, kung na-feed na ba. Yung mga the rest ng farm pa din yung mga kailangan i-fix. And then syempre, ako yung may interaction sa guests. Ako yung nag-entertain talaga. So if they have na mga suggestion din, tapos napapansin nila sa farm, so rinirely ko sa owner kung para ma-improve pa at mas mapaganda. Masupgon ang saltwater crocodile, mantang uyas na nang naghihiro-hiro ang freshwater crocs. Dai ko man papalampason na dai manamitan ang masiramon na kape gikan sa Aguas Cafe. And we also serve a very good coffee here. And may mga iba-iba man kaming mga ano, yung mga like sa mga merienda, yung pizza. We bestseller namin yung pizza here. And yung at night, nag-serve kami yung beer. Kaya lang limited pang oras na may curfew pa. The best pa lang talaga ang kape sa Agus Cafe. Why? Aquara sa rich flavor and freshly brewed. Ang paghihiling-hiling mo sa magayon na palibot, sagkod ang malinig na duros na sa imong masisinghot, urog na ang pinakamagayon na mayon, bako sa nang 3-in-1 coffee, kundi all-in-1! Ining mag-amiga, puwerte sa pag-aura. Como frontliners, naghanap subuot sinda nin lugar kung sa insinda makakapag-relax. Peaceful na ano, nakapag-muni-muni, at least nawara-wara sa ano, sa ospital. Nakapag-relax kami. Day off. Day off po kaya nga. Pansadiring relaxation area sa nakutaan na para kay Sir Herbie and Farm, kundi naging bistado na inikan kadaklan, asin day na napugolan ang pagdayokan mga turista. Hindi ako nag-ringalo, taglalaw niyang ikubo. Tapos, ang hili ko talaga hayop, so mga alaga ko, tiglaan ko digdi, so mga sira, so mga ano yan, kung ano pa, may mga iguana ako dyan, mga kung ano pang mga hayop. Tapos, ako lang nag-durdirigdi na nag-paitan ang view kang ining farm kaya kakaiba yun, ang Mayon Volcano, overlooking mo ang Albay Gulf and the Gaspe City. And, namidbidan, kang there was sa early 2013, I think, ito. So, nag-shoot digdi sila ko kung Martin na nag-shoot sila kang so walang hanggan. And a lot of people were here na na-witness din so kagayon ng camp place. And every now and then, ako lang nag-birisita digdi, ma-prenup, ma-ano kang mga debut, mga birthday. Tapos iba man, just for the picture, mag-selfie with the Mayon and Albay Gulf and the Gaspe City. Kaya gari, naisip ko, sabi ko, gari magiging gari selfish man ako kundi ko i-open any for public. So what I did, sabi ko, sige, we'll open it sa public. What are you waiting for? Pasyar na sa Aguas Farm. Ayan po, located
po siya sa Barangay Fidel Sortida, Santo Domingo, Albay. Medyo mahirap siya hanapin pero sobrang worth it. And ang maganda niya, pagdating naman sa Santo Domingo, tanong nyo lang yung Aguas Farm, alam na agad siya kung saan. So ituturo naman yung way. Well, ang Sumuyang, ano lang, it's a very, ano, sabi nga, kakaibang farm. If you go here, you will see the, you have the view of the Mayan Volcano, the Albay Gulf, and you can see a lot of animals here. With the very affordable entrance of 50 pesos. And for the kids, we only ask for 30 pesos. Nakaka-inlove man talaga ang gayon kang Aguas Farm. Baratong pasyaran. Nakahiling ka pa ng ideyang pang-agrikultura. As in, ang pinakamaugma sa gayon kang Mayon Volcano backdrop ang sa imong social media posts, aurang-aura. Breakthrough a world where big data beats your worries. A world that gives you priority when innovations come. This is the GigaLife, own smart signature. Simplified by the Philippines' fastest mobile data network. The choice is simple. Move up to smart signature and make your mark. How do I know it's meant to be? Simple, smart, ako. Magandang umaga sa inyo lahat at sa ngalan ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Region 5, Bicol Region, kami po ay nagpapasalamat sa napakagandang programa ng BHTV, Agri at iba pa. Sa ngalan ng Bureau of Fisheries, kami po ay sumusuporta sa programang ito at napakaganda ang layunin at malaking maitutulong nito sa pagpapalaganap ng ating mga programa sa Bureau of Fisheries Region 5. So kami po ay sumusuporta dito at tumutulong sa pagsulong ng programang ito para lalo natin mapaigting ang mga programa, pagpapalaganap, pagpapaabot ng mga programa sa ating mga magsasaka at mangingisda. So, sa ngalan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources under the Department of Agriculture, ang Bureau po ay malugod at sumusuporta sa programa pong ito. Marami pong salamat at magandang umaga. Sa pangangataman sa mga sira asin yaman tubig, prioridad man kan Be for Bicol ang pagtabang sa mga namamanuaan. Asin saro na dyan ang Saidang Scholarship Program. Aramon tayan sa programang Agrikultura, Gana Ka! Apat na dekada na nagtatabang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa paagikan sa Indang Scholarship Program. Ini panaumpakan dating Ferdinand Marcos kung sain nagpun lang sinda sa 15 estudyante sa enterong nasyon. Alagad, sa paglihiskan panahon, totoo na mas nagdakul pa mga estudyante ang sa Indang natatabangan. Mga ka-BHTB for sure, excited na ka muna maaraman kung ano ang mga kwalifikasyon tangani na maging certified scholar kang sa Indang ahensya. Bueno, punan ta ini sa pakikipag-olay kay Ma'am Sara Flores Balares, ang Regional Coordinator kan Fisheries Scholarship Program. Sigun sa iya, iguanin tulong rekisitos na hinhagad ang sa Indang ahensya para sa magustong mag-abil kan sa Indang Scholarship Program. Kaya ano pa ang sa Indang pigahalat? Iluwas na ang lapis asin papel. Eno sa Indang listahan, iyo ang inaapod na Fisher Folk Children Educational Grant o FCEG. Both sabiyon kayo ni mga tugang, kaipuan na ika aki kan sarong rehistradong parasira sa saindong lugar. Ikadua, yuman ang Fisheries Industry Leaders Grant o FILG. Both sabiyon man kayo ni, na kaipuan nagraduar ka nakabali sa top 10 kan saindong eskwelahan. As in pinakahuri,
iyong indigenous cultural community, indigenous people. Iniman ang mga taong pobre na pigre-recognizar ka National Commission of Indigenous People. Ang dapat na lang pong tandaan sa FCEG, dapat po rehistradong parasira ang sa indang mga magurang. Ano po ang mga rehistradong parasira? Bako man lang yung itong naglalawod, nagduduman sa lawod, itong pwede sindang mga stevedore. So, ang sarong ano kayan, ang gusto sabihin kang stevedore, pwede man sila itong nagtatahi kang mga nets. Considered as fisher folk yan. Nagtitinda ng mga tuyo, mga dried fish, considered as fisher folk yan. So, pag sinabi ta pong parasira, bako lang itong naglalawod. So, saro yan na qualification for FCEG. Saro na importanteng ano, qualification man po kang FILG, they should have good grades. So, mean to say, kaibahan sinda sa top 10 students or duman sa mga, ano, mga matitibay na mga estudyante na mag-graduate for that year. Okay. Ang IPs man po, kaipuhan na ang magurang ninda recognized kang NCIP. So mga interesadong magurang asin estudyante, pwede na kamo magpuon kan sa indong kamauotan na maging sarosa sa indang mga scholar. Ninhulit na nagpuon na ang pag-ako ninda ng panibagong batch na papaklasihon. Dapat lang tandaan na sa Oktobre 26, 2020 ang deadline kan sa indang application. Asin sa Disyembre 5, 2020 ang date of exam. No worries man! Ta pwede na indong makuha ang application form sa indang website. Okay. So, ang mga aki po, once they get the scholarship, they get a full payment of their tuition fees. Kung iba pang anungun niya na nag-ano ni tuition fees, kasi ang mga aki po, after they get the scholarship, maklase sinda sa recognized government schools. So, aram-taman sana na ang government schools, dahil naman nag-ano ni ano, tuition. So, iyo po yan. So, libre po ang tuition, libre ang ang 2,000, magtatao po kami ng 2,000 pesos para sa book allowance every semester. And then, 5,000 pesos na monthly allowance. Ang pangatlo po, nagtatao kami ng OJT support na 3,000. Thesis support, 7,000. And then graduation gift na 1,500. Although, ang mga sinabi kong amount ito, meager, ang sinasabi ko po nga ni, ang difference me with other agencies na nagtatao nin scholarship is the TLC, the Tender Loving Care. Talaga pong natutok talaga kami kayan. Tangani na mas may paaram pagkan BIFAR ang magayon na bareta, katabang na maninda ang mga local government unit so pagpapaabot kan impormasyon sa inda mga residente. Aram ba nindo na for this year, target kan BIFAR na matawan ni scholarship ang nasa 26 na estudyante kay puwan lang makapasa ang mga ini sa exam asin sa mga kwalifikasyon. Malay nindo mga tugang, ininaan sa indong liyabe so pag-abot kan sa indong mga pangarap. Para kay Ma'am Sara, ang scholarship program na ini maikukonsidera ko mo sarong kayamanan. Kayamanan na may pagmamalaki nindo hanggang sa pagurang. Mientras tanto, kamusta hon taman ang mga personang natabangan na kan BIFAR na sangunya nagtatrabaho naman sa saindang ahensya. Si Rizel Mupal, tubong mas bate, aki kan parasira sa hubi na edad na ngarap na makapagtapos sa pagklase. Aminado siya na pinansyal ang saro sa mga rason kung taano dikit pang dai makaklase. Maray na sana nag-abot ang oportunidad kung kaya inidain niya na pinalagpas. Medyo difícil po. Although tatlo lang po kami magkakapatid, mahirap pa rin po kasi si Papa, fisher folk din. So hindi naman masyadong malaki yung kita. Kaya malaking tulong po yung scholarship. Kasi ngayon, after that scholarship, yung BIFAR, after we graduated, hinire po agad kami dito and then nakapagtrabaho. And then ngayon, nakakapagtulong na rin sa family. Dakulaan pa sa salamat ni Rizel sa oportunidad na naitaokan BIFAR.
Kulita siya nagraduar sa Bicol University sa kursong Bachelor of Science in Fisheries. As in sa presente, planning unit stop na siya kanahen siya. Dakulang bagay ini para sa sainda. Huli naman ta siya ang breadwinner kan sa indang pamilya. Matuwa sa magturugang, asing ngunyan, igwapaning kapasidad para mapaklase ang sa iyang mga tugang. Mientras tanto, ang istorya ni Rizel, daiharayo sa buhay ni Sheena Furio. Naswerte man na natawan yung scholarship huli naman sa pagiging matibay sa klase. Kaya ka nakapasar sa exam, dahil na nagduwa-duwa na magpasirang sa Nueva Ecija para duman mag-adal. Dawa may karayuan hali sa bulan susugon, dahil ininaging ulang para siya makapagtapos ng Bachelor of Science in Fisheries sa Central Luzon State University kan taong 2018. Sa presente, siya parte naman kan BFAR Bicol como FSP staff as in FSEP Alternate Regional Coordinator. Malaki yung pinagbago kasi that time talagang mararamdaman mo yung hirap eh. Like pagdating sa food, so parang isipin mo talaga na kailangan mong mag-aral para pagdating ng time hindi nyo masyado isipin yung pera na napanggastos nyo. So ngayon medyo yung like, kasi may mga kapatid din ako, hindi na nila masyado kailangan isipin yung pagdating sa pera, kailangan na lang nilang gawin is mag-aral talaga at nakafocus sila dun. Sa amin noon, mahirap kasi lima kaming nag-aaral. And dalawa kaming nagka-college noon, nagkasabay, yung ate ko noon is engineering, eh ako nasa malayo, kaya magastos po talaga. Mahirap po. Nahiling nindo yung mga ka-BHTB sa kamauutan na makaklase, maski harayuan sa indang istaran, dahil siya nagpadaog sa kamauutan na makatapos sa klase. Pambihira man talaga ini mga tugang. Certified, palaban talaga. Next niya to na mapatotoo kan dakulang tabang kan VFAR iyo si Rubitud from Catanduanes. Taong 2006 kan makapasar as in 2010 kan makatapos sa parehong kurso sa Bicol University. As in sa ngunyan, nakakuha naman yung permanent position sa VFAR como legal assistant. Plano niya man na magklase sa law school pag-abot kan panahon. Para kay Ruby, mayong imposible sa taong maut makatabang sa pamilya. Kaya labihan sa iyang kamunduan so mga taong may kapasidad magklase, kundi dahil man seryoso. Okay naman po kasi nakapagtapos po ako ng isa, financial management. And yung isa po, nag-aaral ngayon, psychology, bale, isa pa rin ako sa nagsusupport. Ito lang masasabi ko. Kung may gusto kayong isang bagay, kahit sabihin niyong hindi para sa'yo, pero kung binigay talaga kasi sa'yo ni Lord, kahit anong gawin mo, ibibigay na sa'yo. Pagbigyan mo lang, pag-aralan mo lang. Tapos, sige lang, kahit mahirap, sige lang, mag-aral ka lang. Huwag maging tamad, makukuha mo na kung anong gusto mo. Mga tugang, nadagugtan istorya ni Darizel, Sheena as in Ruby. Mga istoryang nagsisirbing inspirasyon sa lambang sarosa sa tuya na magpursigi sa pag-aadal gaano man kasakit ang buhay. So ano pang hinahalat nindo? Mag-avail na kang scholarship program kang BFAR Bicol, tangani na sa sunod na episode kang BHTB, kamo naman ang magsirbing inspirasyon. Totoo man giraray na sa pagi kang mga istoryang ini, pruweba na pag gusto mo, kaya mo sa tabang kan mga ahensya kan gobyerno. Ang simpleng pangiturugan, nagkakatotoo. Inspirado! Yaon kita ngunyan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung sain aaramong ta ang mga programa asin bistohon ta at sa tuyang Regional Director. Amigo, amiga, kung kaulayan ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol Regional Director Nelson Bien, ang sa iyang mga empleyado? Ako kasi ang feeling ko, kaparehas ko lang sinda. Hindi ako kung nagkakwa na director ako, never. Sabi nga ni Lord, pag nagpakataas ka, ibabagsak ka. Buti na lang pirmi kita sa baba. And even region 2, hanggang ngayon, pag-aaral ko din ako, sir, balik ka dito sa amin. Lalo na Region 3, talagang grabe. So, sabi ko,
total matagal ako sa region to. Dito naman ako sa lugar ko para matabangan. So, yung mga last 3 years ko pang itatagal sa BIPAR ay ito nga, sabi ko, ibubuhos ko na yung effort ko para at least siguro naman sa 3 years, may marami na magagawa ko. Tubong Bicol ang nasambitan ng ama kanahem siya. Kaya man, sigun sa saiya, dapol ng mga programa asin ang mga kinakaipuhan na edifisyo sa BIPAR RFO5 sa iyang mangkot na mangyari. I have to really help Region 5 kasi parang nakakakonsensya na taga Region 5 ako ang na-develop na Tabangan kong Maray ang Region 3. So kaya when I arrived Region 5, nagulat nga ako dahil hanggang ngayon wala pang regional office na sarili, sarili ang Region 5. So halos lahat na region sa buong Pilipinas ng BIPAR ay ang lalaki ng regional office. Kami lang ang tingnan mo ang regional office. Station ito eh. Ipinag-uorgulyo kan opisyal ang sa iyang nagibo sa Region 3 kung saan dati siyang nadistino como BIPAR Regional Director. So, you visit Region 3. Ang napagawa ko doon, laklak ng regional office, apat na palapag. So, kaya I'm trying my best na sana ako bago ako mag-retire. Iyon ang vision ko dito na mapagawa yung regional. May sarili tayong bahay. Mayo pang sarong taon, puon kan pugulan niya ang posisyon sa Bicol, dakula na subot ang ipinagbago kan industriya kan pagsira sa rehiyon. Tingnan mo, very operational na, napaayos natin lahat na dikes, napakongkreto natin, and of course, yung bridge stack natin sa Bakakay, napapalitan na natin. So, marami pa tayong dapat gawin. Dakula ang sa iyang pasasalamat sa pagpapahiling nin suporta kan sa iyang mga empleyado sa iyang mga programa. Papasalamat ako at yung mga kasama ko dito ay napaka-supportive. Yeah, sabi ko, pagtarabangan tayo ni para once and for all lang may angat ang Region 5. And when I stay last itong year, sabi nga ninda, dahil pa man ako 1 year, dakul natulos ako na nabago. Labi man ang kaugmahan niya sa daga na ipigdonar sa ahensya, duman sa banwaan nin Ligaw Albay, nin hulita, dikit-dikit na subuot na nangyayari ang sa iyang misyon. So, I talk with the mayor ng Ligaw. So, tinawang kita ni mayor na loti for our regional office. 2,500 lots inaward na sa BIPAR. So sabi ko kay Congressman Cabredo, kung kako, ikaw nang bahala sa bakod, wala ngayong problema. So kausap ko last week si Governor Bichara, nabanggit ko nga na sabi niya, binigyan ka pala ni Mayor ng lupa sa Ligaw. Ilan? Sabi, kako, go, 2-5. Maliit, palakin mo. Sabi niya, kung hindi lakin, bibigyan kita doon sa Ligaw din. 1 hektarya, sabi ni Governor sa akin. Sa nang kahagadan ni Argy sa iyang pag-iriba na malampasan ang target na ipinpapa-autob sa ahensya. Gusto ko yung target madubli, matriple. Sabi ko, hindi kita magpadaog sa ibang region. So, yun. Kaya, nagpapasalamat nga ako at for my 7 months last year, 7 months stay, yung lagi kasing negative for 12 years ang Region 5. Lagi negative ang production sa Manila pag nagka-report ng accomplishment. So, nung umupo ako dito, umangat na. Wow. Umangat na yung, sabi ko, maalis man lang kita sa negative. So, from negative 40, naging last year, naging negative 2 na. So, malapit na mag-zero. So, yun, yung pinagsisikapan natin. So, sana mawara na kami sa negative. Maybe next year. An mag-asenso ang mga parasira sa paagi kan BIPAR bilang instrumento ang pinakamauot ni Ardy Nelson sa rehiyon. Makita ko ang mga mangingisda na
nag-improve yung life nila. Kasi galing din ako dyan. And pangalawa, yung gusto kong makilala ang BPAR na may ginawa ang BPAR, mayroong yung ginawa ng BPAR, may impact sa bawat mga isda. Ang masasabi ko lang po sa satuyang mga stakeholders from magmula sa ating mga mangingisda and of course sa ating partner local government unit, sa atuyang mga gobernador, mga mayors, congressman ang mga kapartner natin sa pagtabang sa mga parasira ay ako nagpapasalamat sa Dakulao Nindong suporta at tabang sa BPAR para mai-push ang ating mission and vision para sa atuyang mga parasira. And ang yun lang ang pinapakiusap ko na sana itong ang assistant nindo support sa BPAR ay sana tuloy-tuloy, walang iwanan. Magpuon sa baba hasta sa taas, tuom kan director an lado kan pagsira, kaya nga ni sigun sa saiya, dai na ako maiistoryahan ka iyan. Ako mismo, nahilin ko sa iyang panong-panong kaaraman asin ideya, manungod sa nasambitan ng industriya. Masasabi kong sarong modelo si B4 Bicol R. D. Nelson Bien para sa gabos na leader o nanunungdan sa gobyerno. Agrikampyon talaga! Another Agri Saturday na naman kita mga ka-BHTV. Sa masunod na simana, liwat kitang mag-iribahan para sa iba pang istoryang pang-agrikultura. Mabalos po sa Saindong Pagantabay. Kami ang Saindong host, Cindy Corioso, Kevin Alba. Ini ang Saindong BHTV News and Public Affairs Program, BHTV, Agri, at iba pa! Online media show entitled BHTV Agri at Iba Pa, which will be streaming every Saturday morning over BHTV Facebook and YouTube channel. This 30-minute online show will feature agritourism sites, viable agri-enterprises you might want to venture, plus agriculture technology updates, and our farmers' inspiring success stories. Congratulations to the BHTV, the Rising Online Social Media TV.